Mayaw na adlaw, ako si Judy! Did you know that most of Filipinos are multilingual? If not, let's find out! Karon, uban ko ninyo makihimamat sa mga katawan diri sa Kapalong. Okay, so maayong adlaw no. I am Ezra Catherine Ansi Ayoste, nakatira po sa Laak, Davao del Oro. What languages do you speak? I can speak po Tagalog, Bisaya, and English. So una na kong natunan po no is Bisaya. Then second language that I learned, that I acquired is Tagalog. Then last po ang English. Where did you learn each language? I learned Bisaya at my house no, so because that is our mother tongue. So mo jud na ang ginagamit sa ako ang pamilya. So naturally I also acquired Bisaya. So for Tagalog, na tun-an ako na siya sa eskwelahan and with a little bit of online kay naman ko yung mga kanang friends sa Facebook na Tagalog speaker. So pag abot po sa English, na learn ako siya through college. Fluent na ko sa college and na ko sa, pero ako yung siyang main natunan is sa online. So how often do I use these languages no? So Bisaya is everyday life jud ako na siya ginagamit. Well, ang Tagalog is lang if I encounter someone na Tagalog speaker or mga friend nako in Luzon na, well, ang English po is while ga-discuss ko og mga concepts sa school. So that is. Which language do you use at home? So ginagamit nako na language at home no is Bisaya because when I born na gipanganak jud ko sa kalibutan, Bisaya jud ang ako ang natun-an. Also hangtod jud sa pagdako Bisaya jud siya. And wala jud po ko na ingon na naka-integrate ko laing language kay in at home no kay Bisaya speaker jud mi tanan. So that's it. Language do you use at school or work? So akong ginagamit jud no is English, of course. But at the same time, nag-code switch po ko kay hindi ko po kaya na magsalita ng straight English. So anytime na magsasalita po ako ng English at school, I always integrate it with my mother tongue which is ang Bisaya. What advantages have you experienced? So advantages no, ako maingon is masabtan nako tanan. Of course, if you know English, Tagalog, Bisaya, you can really code switch everything no na like makasabot lang jud ka sa iyang concept niyang ginapasabot while also imo pud siyang ginaprocess imong hunahuna in Bisaya terms. So mao lang to. What challenges have you experienced? So when we say challenges no, the one I faced is siguro is dili kaayo ko fluent when it comes sa English. Meaning kayo ko mastudyag English same as sa Tagalog. Gahi kay kung dili siya like sa Bisaya na diretso jud ko magistorya. Pero kapag gamit ko yung Tagalog, parang ang awkward pakinggan para sa akin. Yun lang. Hello everyone, ako di si Gia Sanico and I am 20 years old and I currently reside at Talaingon. Okay, so what languages do you speak? So basically, I know how to speak tulo ka language no. So namely English and then kabalo pud ko magbisaya and marunong din po ako mag-Filipino or Tagalog po. And pinakauna dyan ako na learn is Filipino, or Tagalog shall I say. It's actually my first language, then followed by Bisaya, tapos eventually I also learned English. Okay, so where did you learn each language? So as I said earlier po, my first language is Tagalog or Filipino.
So kana siya is natunan jud nako na siya not actually it started magyud sa household namo, pero ang ako manggong language exposure sa language na Tagalog po kay sa church gyud namo nag-start, because mostly sa kanang mga brothers and sisters namo or brethren namo is usually ang language jud na ginagamit is Tagalog. And then my father po, he is very comfortable gani in conversing using Tagalog. So mo na siya ang ako ang first language, and na-learn ako sa church gyud ang ako ang language exposure. Next one naman is kanang Bisaya. So syempre kanang ang neighborhood namo mga Bisaya man dito and then I get to play with kanang mga bata gani dito so kanang of course I learned Bisaya po kay gitudloan po mi sa ako ang parents kay dili man sad pwede ba na we would only learn Filipino lang kay kanang lisod po inigabot sa point na kanang mag-eskwela nami and then dili mi kabalo mag-Bisaya, so there's gonna be like a big adjustment, diba? So before me nakasulod jud og eskwela naka-learn ako og Bisaya gyud daan. And then I also learned English later on. Labi na sa time makatong nagsugod na og eskwela kasi mas naanay language exposure sa English, labi na sa katong curriculum nato dati, di ba, na natay ka ng English na subject. So dito jud ko nakat-on unsaon pagbasa, unsaon pag-construct og mga sentence, and then I have also cousins man po na kanang mao pud ang ilahang language gani na ginagamit English. So yun, hinay-hinay nakasabay ra pod, and then I would say nga mas naka-learn pod ko og English sa kanang pagtan-aw gani og mga Hollywood movies, kasi mas ganahan man jud gud ko mo tan-aw og mga Hollywood movies nga naay kanang subtitle gani. So if there are words na ma-encounter nako sa subtitle kanang dili kay ko familiar, so from time to time gina-search nako na siya, ginatan-aw nako, and every time I speak English gina-appeal nako siya, ginagamit nako so that I will remember. So that's how I learned the 3 different languages. Okay, so which language do you use at home? So actually in our household we utilize the 3 languages. So most of the time we speak Bisaya, and then as I said, akong papa is very comfortable conversing using Tagalog. So sometimes pag siya mong kaistorya at Filipino jud nakatagalog mi usahay, even with our kanang prayers gani namo sa Mumbalay. So kanang laglum na Tagalog, ingana jud ang atake sa amo ang household. And then since kami naman sa akong kuya naman, we're both English majors, and di ba as English majors kinahanglan pod na kanang sitaw na i-practice nato from time to time ang English na language. So kami daw sa akong kuya, we would also converse nga naka-English may. And then I also have my pamangkin na kanang she's like 5 years old, and then ang iyang first language is English. So of course pag naa siya, kinahanglan po na mo mag-English po, timo man iyang nasabtan, and then ginatuluan po namo siya unsaon pag Tagalog, unsaon pag Bisaya ana. So basically ang kanang gitulong nga language gina-utilize gyud namo siya sa balay po, because kanang we also believe na that's one way to preserve our mother tongue, to preserve the Filipino language, ma-preserve ang Bisaya. Kasi labi na sa mga generation karon, di ba, nga kanang halos English na tanan. So it's also important na kanang gamito na to ang original gyud na mga language, kasi actually on my part medyo masad ko kasi ang first language nako is Filipino, and then as I learn Bisaya, mas grabe akong language exposure sa Bisaya kaya among mga silingan, ang akong mga classmates way back sa una is Bisaya man jud sila. So mas naka-learn ko og Bisaya gani kaysa sa Tagalog. But I think that's the nature man pod of language, no. So yeah, basically once again mo na siya ang tulog gyud ka language mo gyud among ginagamit sa balay. Okay, so which language do you use at school or work? So as I said earlier, we are an English major. I am an English major rather. So basically pag naagyud sa classroom, we used to speak English dito kasi kinahanglan man namo i-practice ang language na English. Pero pag abot sa trabaho kasi I'm also a working student So pag abot gyud sa trabaho ang mga clients namo dito kinahanglan jud na i-communicate namo og kanang Bisaya gani, kasi mostly man po sa mga clients is kanang
mga IP. So ang pinakaduol pod nga language nga ilang pinakamasabtan aside sa ilang mother tongue pod is Bisaya man. So kinahanglan gyud no nga na ay mga adjustments na buhaton. Though I be honest, there are instances na kanang dili ka makalikay ba nga tungod sa kanang kalalom na pod sa mga words gani ay mag-code switch na lang to. May English nimo, matagalog or mabisaya, but once again mostly English good pag nasa school, and then pag abot sa work pag in terms of talking to clients Bisaya, pero in terms naman of mga paperworks dapat naka-English gyud, like making mag-draft og mga communication letters, mga memorandum orders, dapat naka-English gyud siya. Okay, so what advantages have you experienced? Actually, there are so many advantages yun, I would say, kasi especially as someone like me no, na I really like to travel. So there are instances na we would go to Luzon, for example, we would go to Manila. So dito at least kabalo ko mo Tagalog, di ba? Kabalo ko makisabay sa ilaha dito. In short, dili ko mabaligya dito kay syempre kasabot man ko sa ilang inistoryahan and kabalo pud ko, di ba? And mas dali ang communication process. And aside from that, sa English naman, well, advantage gyud siya kayo kung kabalo ka mag-English because that is our universal language. Wherever you go, maski unsa nga country mong adtuan, mostly dito sa mga tao, ang way of communication jud sa mga foreigners is English man gyud. So kanang mo na ang iyang pinaka-advantage jud niya. Anywhere you go, you can communicate with other people. Tapos of course, sa Bisaya naman, sa imong neighborhood, mas magkasinabtanay mo, lahi ra man gud jud pod kung ang imong mother tongue or ang kanang na pinaka nasanayan nimo na language imong ginagamit kay kanang mas ganahan ka mo storya pod, mas confident ka mag-explain, mas daghan kag mayaw-yaw, di ba? So there are so many advantages man pod kung kabalo ka mag-speak sa 3 languages. Go. Okay, so what challenges have you experienced? Actually, there are so many challenges man pod because kanang labi na karon kung tan-awon nimo ang trends sa language is very dynamic and it has so many intricacies. So even if I learned kanang 3 languages, for example, Bisaya, there are words nga dili gihapon ko kabalo na kanang pag makadungog ko, hala na di nga na nga word di ay sa Bisaya di ay, or even sa Tagalog na kanang dili na ko kaya mag-converse pod o kanang very deep na like Tagalog na gyud. And it goes the same with English, no? There are so many things in each aspect of the languages that I know nga wala pa na ko nahibal-an, nga makaingon jud ko nga there's still a lot to learn pa gyud in each languages. And then aside from that, it doesn't mean man gud na multilingual ka or tulo ka language imong naibal-an, how ta jud ka og language, di ba? Because even if you go to other countries, maingon ka na English is a universal language, pero pag abot nimo dito not all people can converse English, di ba? So there are still kanang mga limitations gani gihapon na maski daghan kag naibalan nga language, it's not enough. Kanang mo nang for me, that's one of the reason nga nung nag-English major ko to learn deeper about language gani. Kasi language is very interesting. So that would be all. Thank you. Hello everyone, ako di ay si Gia Sanico and I am 20 years old and I currently reside at Talaingon. Hi, hello, mabuhay. I am Roxanne Joy G. Tayag. Nagpuyo sa Barangay Talomo, Santo Tomas, Davao del Norte. Okay, so what languages do you speak? So, I can speak in 3 different languages, namely ang Bisaya, Tagalog, o English. So, in our household, ang akong pinagkauna gyud nga tun-an as a child is Bisaya gyud. And then pag tuon ako socialize, tapos as a Filipino, need po na ko tun-an kung unsaon pag speak into Filipino language. And then ang English is as English major, need man gyud nato makipag-communicate in using the English medium of communication. So dira po nako siya nahon og mas maayo. So where did you learn each language? So just like what I've said, ang Bisaya is sa balay, ang Tagalog kay sa
pag makipag-socialize ko, pag makita ko with my friends, and then ma-learn ko na ko siya sa school. And then pag abot sa English, sa school ginana ko siya na develop or na practice, and as well as kanang magtanog sa lida, magbasa ng libro, because I love also reading. That's all po. Okay, so which language do you use at home? Sa balay, magamit na ko ang tulo. Una is katong ingon ako gayna kay nagdako ko nga Bisaya kung dako. And then magamit ko na ko ang Tagalog nga language when it comes nga mag reunion, no, dito sa Mondapit. Naman po yung mga tita, tito nga taga Manila. And then sa pag sa English is kanang makitalk ko with my siblings. Magamit ko na ko siya sa balay. So which language do you use at school or work? So wala ko'y work, so sa eskwelahan ginagamit din ako is ang English, medium of communication, since English major man ko. So need yun, wag yun dapat may Bisaya o Tagalog sa mga English major. So what advantages have you experienced? First is maka-communicate ka in 3 different languages. Big achievement na kayo na, kaya ang uban tinag-isa lang ka language, tinagduha, makasabot ka o magamit ko nimo siya in multiple contexts. Okay, so what challenges have you experienced? First is ang kanang exposure, the amount of exposure nga maano ko sa language. Like for example, if always ko nasa eskwelahan, gagamit ko og kanang English almost all the time, gagamit ko anang nga language. Pagabot na ko sa balay, murag kanang nakon mga phrase in Bisaya nga murag magkabali-bali na nga usay i-correctionan pa ko sa mga magpapa nga usa daw ano ingana ning pagka-istorya nga dili man na ing ana. So pag ang amount sa exposure nako pag ma-expose ko mostly sa isa ka language is murag maapektuhan akong fluency and proficiency sa other languages. The experiences shared by our participants can be better understood through established theories of multilingualism and language learning. Our participants demonstrate sequential bilingualism as they learned additional languages after their first language, and dominant bilingualism where one language is used more frequently because of greater exposure. These findings support Jim Cummins' common underlying proficiency theory, which explains that skills learned in one language help in learning another, and Vygotski's sociocultural theory, which highlights the role of interaction in language development. Our interviews challenge the myth that multilingualism confuses learners or is developed only through classroom instruction. Instead, they show that meaningful interaction and daily language use strengthen multilingual proficiency. Thank you for joining us on this journey. Until next time, let's continue celebrating the many voices that bring us together. And always remember, every language tells a story, and every conversation keeps it alive.